Rendai. Nah, orang batuk terus. Burung puyuhnya ini nirukan orang batuk terus, Mas Bro. Rendai. Orang batuk terus. Nah, Rendai. Woi. Nah, batuk selek apa? Nah, itu jalannya suaranya ngeri, ada ngoceh sendiri. Nah, Rendai. Nah, batuk lagi. Nah, Rendai. Woi. Batuk lagi. Selek apa no? Ya, ini nasibnya Mas Bro kalau pagi hari ini. Lihat burung gini. Jadi ada hiburannya ya. Oke Mas Bro, terima kasih sudah menonton ya. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya, agar tidak ketinggalan channel saya terus ya. Oke, terima kasih. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.